Chayongi pauksi asina chahi yangkai chupna miyamgi thawal tawrakpagi sana phudongba thawramga mari leinana saireng saidinnabagi thawram ama pangthokhi. Hairiba thawram asida Manipur film actress Leisang Them Tontoingan bisu saru yaki. Saireng saidinnabada saru yabada natana sangnai actress Leisang Them Tontoingan bina mahakna thawram sigi matangda asumna pangthokhi. Aina Othello haibu saya si wari si pa baganda aina Desdemona gi magi kumukli macam tak jaga ni macam sila ada Desdemona gi character sina mana siram siro na pun haida magi kawai gi kai haida ting khakol haida Angan benati amam ben, aigi hacang, aigi sakit, aigi bejeng, aigi mimpi jabak. Kenapa syukur benati aigi amam bagi, mana di aigi uci. Sefong sina wareng saireng wari macha haptuna Tripura da Manipuri loina silon ba mapangan kankatan bada achobo ngaglo woiduna lagli. Aseng babangni Tripura gi aiba sangkalakpada marukki chawraba thodang le. Marukki tawiman kautokpa khak chumlo. Laudi ekoi nunti nunit kuding lete kapot na babanasi. Chatli lambi sorokta pai puna putta le karsi. Konjel khana lawi dunyar mete ekoi. Nasi pak jauh mana sini. Awang nuku di chok itu thorong udune dori waroi pot makal na mukhiring pot bajai bi gun ming na khungli lesabi pakam chirol tori mit ke mit sana na ingli haina ningsing na mabi tari hanubi daklanari lesabi pakam hanubi andong na pujai samas ki sanabi likon liklam thamna sina jit liking na phamdi loina Uron pirong inepiri ucil singna kudung kami pi shawi wari suri sekal kelakbaga kena di hari serung merung sekali tawi pun hanu berkutai pai. Itu ni pada semangat kita nak silap. Ini dia tak mahu tak kelak, kasi macam ini. Asal kalau mana nak nak neraba. Ini dia tak bah. Makan jenuh mati kenapa banyak sangat. Ada ni kalau Agak beri kaki ke maju. Orang tu kan sonet pi saja kan ni kan pakai. Bahau dia bah. Ani do. Saya bayang yang faham tu tu tak sih. Pumna maksigi pau tamduna lakliba Tripura gi Chayon gi pau se marup ngasidi sahi yangkai mapung pharak le. Sahi yangkai chupna miyam gi thawal tawraklaba marup ki thawna hojik so handri. Manipur da phongnaramba Chayon gi pauche singna pabina ba lerektabadagi phongba lepna khrabasu Tripura gi marupti chang naina leptana phongduna lagli. Pauche sina Assam, Manipur, Mizoram, Arunachal Pradesh, Meghalaya gi mafam singda paba phanganbada natana yumlol na balaipak Bangladesh gi mitei singdasu paba phangalli. Irun chawkhalanse iyak chawkhalanse mitei oina hingse malemda leiriba mitei pumnamak amatoine punchina se hairagadi Tripura gi marup hingan pham thoi Tripura gi marupu aikoi pumna makna paminaduna Tripura da leiriba mitei singi mapangal kankhatlan batai Tripura da gi Tripuri mutkhre Manipuri singsu mutkiba yai khallaga ningdol pomduna leibagi matam madu ngasidi natre makhoi yokhat piba makhoi hinghan bagi matam oire RK
Kamaljit Singhana 1969 da founder oiduna Mapan hondokpiramba Manipur pongwa Marup Sefongsiggi founder joint editor oiriba RK Tarun Marup Jitna Pautegi asumna founder di RK Kamaljit Singhani aduga pauche sigi editor ahamba editor di Mayangbam Nilman Singhani aduga hojikna pauche sigi editor oiriba se RK Kalanjit Singhani aina ozara kai joint editor ojadi Tripura Tripuri mutkrabaso Tripura gi maitai singde mitai oin hingli mitai gi nat amasung lining lai shonbu section na ngak senduna thamli mitai ni haijeraga chauthok sena leli aduna khinduna thamli Tripura gi dharmanaga rasbari da lamyan balu singlen irabot ki mitam kumja lisingani taradagi dhale shoda su khilli lamyan bai rabot ki mitam lisingani taragani thoidagi Lansing Muradana Lisingani Tara Mangada Kinki Lamyan Bay Rabot Kimitam Kwai Durganagar Dasu Kinki Lusing Len Irabot Kimitam Lisingani Taraga Tarukta Aboy Nagar da Pauna Barzaba Shigimitam Kili Kumza Lisingani Tarani Palda Sadly Basahi Lisingani Taramapal Asidasu Kwai Gauranagar da Pauna Barzaba Shigimitam Kinki Miyam da paudam jariba paushigi damak Tripura da leiriba aikoi gi mihut Biplab Sarma Manipur gi mihut Ojit Kumar Luangsa paudam jariba Oshimaira miyeng tabiriba pumnamakpu amukana khurum jari aikoi gi Manipur Life pu support tobiyu share tobiyu like tobiyu subscribe tobiyu bell button nambiyu pumnamakpu khurum jari